Et puis le dernier élément de ce mot barzonies, eh ben, c'est le mot yes. J'ai voulu absolument y voir le mot yes, qui est un mot que l'on connaît bien maintenant, hein, la langue, ariès, qui est le même mot qu'en Pays de Galles, comme c'est souvent le cas. Et puis, mais moi, ce mot-là, c'était pas ce mot-là que j'avais appris quand j'étais petit. À Bréson, que c'est le langage bravo. Le mot yes était connu, mais il concernait les oiseaux. On disait yes and nannet. Ah, t'es gauche et galec, t'es gauche et brezonek, galec et brezonek, c'est le langage au bravo. Bon, langage où il n'y a pas raison de le bannir, ce mot-là. Language est parfaitement anglais. Pourquoi langage ne serait pas breton? Il peut très bien cohabiter avec yes. Mais en tous les cas, dans le breton de mon enfance et le breton du Trégor, yes, c'était réservé aux oiseaux. Yes à namnet. Et quand on sait l'importance des oiseaux dans la culture bretonne, de langue bretonne et galaise aussi, j'imagine, si j'en crois mon ami Daniel Giraudon, on comprend mieux. Quand on connaît l'importance des oiseaux dans les traditions galloises, celtiques d'outre-Manche, qu'elles soient galloises, écossaises ou irlandaises, les oiseaux sont... Le mot lait, j'évoquais les laits bretons, mais aussi loin qu'on ait pu rechercher, la racine la plus ancienne qu'on ait pu trouver est gaélique d'Irlande, et le mot est comment dirais-je, désigne, semble-t-il, un merle. Le chant des merles est exemplaire. Hein, et chanter des laits, c'est quelque part chanter comme des oiseaux. Bref, l'oiseau a une importance considérable. Je ne saurais trop recommander à ceux d'entre vous qui les aiment, les oiseaux, hein, mes anges et autres, le très beau travail qu'a fait Daniel Giraudon, je ne sais plus si c'est publié par Armen, Yor, Memborner ou quoi, sur justement les comptines concernant les oiseaux, qu'il a recueilli d'informateurs bretonnants qui avaient naturellement des petits bouts rimés qui leur venaient à la bouche concernant les oiseaux. Il y en a 3 qui me restent en mémoire et que je tiens de ma propre tradition familiale. Une fois, je me souviens qu'on m'avait dit « Oh, t'es gauche, j'ai raison, c'est oyez, ça mort !» Hein, tu parles breton, mais c'est la langue des cochons. C'était au bourg, parce que le bourg à Ploumillot commençait déjà à donner des signes de faiblesse, quoi. On parlait plus volontiers le français, ça faisait mieux, enfin bref, et tout ça. Et alors j'avais dit ça à ma grand-mère, qui dit « Yeux en mour, à guigne, à gauche, yeux à louéo ». Hein, et c'est la langue des veaux qui parlent. Et puis ma mère m'a dit mais non, mais n'importe comment, t'en fais pas. Le breton, c'est pas la langue des cochons, c'est la langue des oiseaux. Et alors elle m'avait sorti des comptines qui ont nourri toute mon enfance. Voyons, revenons en enfance ensemble, si vous voulez bien. Comment 2 mouettes, 2 goélands qui passent dans le ciel, qui dit à l'autre: Nous te de welle non, pas one clan, mais oui en kete was. Squeeze. Et puis les pigeons, pichon en breton. Origine probablement française, mais très breton. Ce mot pichon. Il y a le mot cudon, bien sûr, qui est joli aussi, mais ils peuvent très bien cohabiter. Et c'est ma joie à chaque fois. Le pigeon qui s'adresse à la pigeonne. Pokigamou. La pigeonne qui répond: Der Pabet. Et le pigeon qui rétorque: Musque de zonge. Bon, il y avait des fois, c'était plus limite. C'est par exemple quand le pigeon, à bout d'agacement, à bout d'énervement, disait: Oh, ma piche bétrouette. Et elle lui dit: Oh, ma mère ne spelen dan onder van de baris. Han de baris. Maar Yvonne,
Penaos a refet da vont da baris pa nous or ket ar galleg. Oh, anini a war brezhonek ma da zo kap da vont partout.